Libambe ngazibini kuluntu loMzantsi Afrika igqala lomsasazi belifudula lifunda iindaba zelwimi lesiXhosa kumabonakude kwijelo le-SABC nelithatha umhlalaphantsi umama uNoxolo Grootboom. Esi siswenye sezosasazo sisebenze kweli jelo isithuba seminyaka engama-37. Ukwahlabe ikhwelo eluntwini ukuba lube nelunda luzikhusele iilwimi zemveli. Ukanti umama uGrootboom kulindeleke afunde iindaba okokugqibela avalelise kubabukeli ngoLwesibini umhla wama-30 kule veki izayo ngentsimbi yesi-7 ngokuhlwa. Sibolekeni indlebe mawethu, salisekise idinga leli ziko egameni lonondaba belijelo. Molweni ekhaya. Eli qobokazana lizalelwe kwiilali zaseLady Frere, ze lakhula ngenembe kaGazityeketya, likhulela eBhofolo eMpuma Koloni. Ngo-1983 umama uNoxolo Grootboom wazimanya nejelo le-SABC, nalapho waqala esenza umsebenzi wokuba ngumchwethezi. Ndizawuthatha lo msebenzi endiwunike wona wokuba yitypist, ndiwenze ngokugqibeleleyo, ngethemba lokokuba lo msebenzi wokuba yitypist uza kundihlahlela indlela. Molweni ekhaya. Ngulo msebenzi ke owamvulela iingcango zokuba ngumakhwekhwetha ekufundeni iindaba zesiXhosa. Kwenzeka into yokokubana kwicandelo leendaba ngoku zesiXhosa usisithandi Mesatywa agule, naye akasekho emhlabeni, wanga umphefumlo wakho ungaphumla ngoxolo. Ndacelwa into yokokubana ndiyobambela usisithandi. Ndangena, mntakamdyogolo, ngoku sendiyofunda iindaba ngqo kusasazo ngqo. Ndazifunda ngosuku lokuqala, ndafumana ifowuni evela kusisithandi. Into awayithethayo yandikhalisa iinyembezi. Wathi, "Noxolo, awusabuyeli kwezisematheni, akukho apho uya khona, nantsi indawo obubekelwe yona." Uyandiva ndithini kuwe? Akathi usisithandi ndizawumthathela indawo, wathi akukho apho uya khona. Umama uNoxolo uyazingca kakhulu ngelwimi lwenkobe, yaye uthi uluntu malube nelunda ngeelwimi zemveli. Uyabona, isiXhosa ndiqale ukusixabisa ngokufumanisa into yokokuba siyandiphilisa. IsiXhosa sibeka ukutya etafileni emahlubini. IsiXhosa sifundisa abantwana bam. Yayinguye kaloku owayesinika usasazo ngqo emngcwabeni kamfi uChris Hani ngo-1993. Kubuya igorha lesizwe, igorha elihlonitshwa ngumzantsi. Umama uNoxolo wayekhona kumngcwabo kaba uNelson Mandela ngo-2013. Elo lizwi lakhe saliva nangethuba kubekwa umama uWinnie Madikizela Mandela ngo-2018, nakweminye imisitho eliqela ekungasa kuphinde kuhlwe xa sinokuyikhankanya. Izihandiba nezinxiba-mxhaka kweli nazo zimothulele umnqwazi uMamfene ngegalelo lakhe. Zinintsi izinto esizifunde kuwe, sisinoxolo. Ukuziva ubuntu ngokungenaxhala kwindawo umntu akuyo. Ubani ongathi akabuvanga ubungangamsha bakho kule ndawo ye-SABC? Siyabulela kakhulu ke ngokokuba abe kanti uthatha umhlala phantsi. Sisithi ke mhlawumbi ke angaba ke ungu 60 out, but she is not yet out. UNoxolo Grootboom, uLisa uJambase, uza ngomveweni, usityisile ingqaka, akasikhathanga sinika intloya, uluphuhlisile ulwimi lwesiXhosa. Namhlanje ndithi enkosi kakhulu, uyibekile induku ebandla. Njengoba usihlale usitsho uthi ndinithanda nonke emakhaya, thina singuMzantsi namhlanje sithi enkosi kakhulu, our national icon. Siyabulela kakhulu. Hlala usazi uba nawe siyakuthanda gqithi thina emakhaya. Qhawe lamaqhawe, awu mama uNoxolo Grootboom, hey madoda. Hey, angazi ukuthi siyibambe kanjani ke le ndaba. Usizwa kuthiwa usuzoshiya phansi intambo. Angizwa kahle, angizizwa kahle ngaphakathi, ngoba ngikhumbula impela uMaZulu ongizalayo sakhula esho ukuthi hey, akekho umuntu omthintayo, akekho umuntu ufika kuwena mama. And namanje ngisakholelwa ekutheni akekho okuthintayo. Umama uSisinoxolo kumntu wonke e-newsroom, eyona nto ndizamkhumbula ngayo mna kukuba obsessively clean. Bendisithi xa ndiye estudio ndibuye seclearishe idesk yam, yonke into isukile, kuclean, ngoba akayifuni into emdaka. Ndimkhumbula this one time ndikhupha i-makeup bag yam and the next thing ndive ndibone ngayiseyitsala eyihlutha kum, akhuze, "Yhu, Zodwa, ayimdaka le bag." The next thing ndibona segalela the contents into my bag, athi, "Ndihamba lena ndiyoyihlamba endlini." Ungacingi fana uba ke uzawufika asebenzise i-washing machine, uzayihlamba ngezandla zakhe. Xa ibuya nayo le bag, ndothuka ukuthi kanti icolour yale bag ibingupink. Emveni koko ndazixela ukuthi ndiza kuyifihla sozaphinde ayibone, because mna andizoyihlamba. So ndizamkhumbula njengoba ebespoila kakhulu. Usapho lwakhe lubambe ngazibini kuye wonke ummi weli loMzantsi Afrika. Siziva esiphakamisile siyifamily yoGrootboom nefamily yakhe, omamfe, omfene, ohlathi. So usenze saba ngabantu elizweni ngomsebenzi awenzileyo, awenze kakuhle ke phofu. Khange akwazi ukuzibamba inyembezi. Bendisenza umsebenzi wam ndingazi into yokokuba ifuthe lawo lizawuhamba lihambe lifikelele. Lifikelele kule ndawo, kodwa kunamhlanje nje abemi boMzantsi Afrika bandiphakamisile. Ngenene akukho nkanga idubula ingethi. Uzibondile, wazipheka, wazophula ehleli kule desika. Uhambo lweminyaka engama-37 lokufunda iindaba zelwimi lesiXhosa kumabonakude lufikelela esiphelweni. Sithi huntshu kuwe, sikhukukazi ndini esimaphiko angqingqwa. Uluntu loMzantsi Afrika luthi kuwe mazenethole, ugalele ngazo zonke kwade kuphuka neyokuhlanganisa. Kwindaba ze-SABC, ndinguSivuyile Mdyogolo. Umama uNoxolo yena uthi kuni. Nanga ningalala ngobu busuku nombethe ingubo yemvisiswano, uxolo nothando. Ndinithanda nonke emakhaya.